Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Gabriel Romi ba Buletin Ukas Iban 1 November 2021. Berita malam tu dipun ke enggau tuai pemegai menua TYT Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau bini iya Toh Puan Raghad Kurdi Taib pagi tadi bisi datai meri basa ke penudi ngagai niang Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing. Iya nguna awak urung 30 minit berandau enggau bala sida niang sebilik. Berembak enggau nya, Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Penguna KPDNHEP, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, ke bela datai madah Sarawak lenyau siku tukuh enggau tuai ke dipuji rakyat sereta berani masut ke penemu. Mendiang amat disanjungi, dikagumi rakyat kerana perjuangan dia dari pada mulanya memang seorang pemimpin dan wakil rakyat yang lantang menyuarakan kepentingan rakyat dan apabila diberi peluang menyertai kabinet di Sarawak dan juga menyandang jawatan timbalan Ketua Menteri, beliau telah lebih lagi memperjuangkan untuk Sarawak dan juga rakyat, lebih lagi rakyat luar bandar di mana dia mewakili kawasan Baleh yang kampung saya pun di Baleh dan kami bersama dari Kapit dan dapat menyaksikan atas usaha beliau selama ini Kapit jauh berubah daripada masa dahulu. Niang Tan Sri Datuk Amar Doktor James berumur 72 tahun midang bak Palan Perubat Normah Sarawak bak Petrajaya Kuching pukul 7.05 pagi. Ketegal penanggul tungkul ati lalu pemutus peresa COVID-19 ke penudi, ia diripot ke negatif. Sebedau tu, Niang kalak dipasuk ke berubat bak unit sakit raya ICU Hospital Besar Sarawak kena 28 September pengudah dikenuku ke kena rampit COVID-19 lalu udahnya ia dipasuk ke berubat bak Palan Perubat Normah. Belak bisi datai meri basa ke penudi sehari tu tadi, Menteri Perintah Menua Engkau Pengawak Berumah Sarawak, Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian, Menteri Muda Nembia Engkau Lumba Sarawak, Datuk Snowdan Lawan, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Jau Sameon, Direktur Unit Komunikasi Am Sarawak Ukas, Samad Junai, serta Sapit Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS, Datuk Joseph Salang Gandum. Dulu harinya, Sekretari Perintah Negeri Sarawak, Datuk Amar Jau Sameon datai meri basa ke penudi ngagai Niang Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing bak rumah ia bak Jalai Ong Tian Sui pagi tadi. Penatai ia dikelalu ke bini Niang Puan Sri Datuk Corin Masing enggau kaban belayan ke Bukai serta Menteri Muda Nembia enggau Lumba Datuk Snowdan Lawan, Sapit Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS, Datuk Joseph Salang Gandum. Datuk Amar Jau ngari ke semua orang gawat Perintah Negeri Sarawak ngenatai ke penyindu ati ngagai Puan Sri Datuk Corin Masing enggau sidak sebilik ke pemidang Niang. Berita udah tu. Pengundi bak Sitak Dun Bukit Saban ditesau betunggang sukung dikena nentu ke calon gabungan Parti Sarawak GPS bak Sitak nyak menang besai bak pengawak berpilih besai negeri PRN Sarawak tu ila. Sapit Kepala Menteri Kemega Adun Bukit Saban Datuk Amar Douglas Ugambas madah pemujur GPS bak PRN ke-12 tu ila oleh ngelai terima kasih ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke udah mandang ke penguliah ngiring Sarawak. Kena kita berpilih, kita berpakak berpilih tidak lama lagi dan tiap-tiap kali berpilih kita di Bukit Saban itu dulu PM, sekarang GPS, setiap kali kita berpilih, kita akan selalu menang dengan majoriti kebesar. Jadi kali ini kita juga memang tidak ada tidak gentar semangat, tapi terus gagah, terus kuat, terus tentukan bahawa calon pengundi Bukit Saban akan memberi majoriti yang besar kepada GPS. Maya bejaku ba program Ketuai Begulai enggau Rakyat Bukit Saban di Dewan Masyarakat Sepauh hari Minggu, Datuk Amar Douglas mega madah sitak Bukit Saban udah nerima agis penyampau 464 juta ringgit ungkup projek pemansang ke udah benung enggau deka digaga ungkup timpuh 5 taun tu. Iya ke mega Menteri Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Wilayah Sarawak madah, agi mayuh perambu ungkup Dun Bukit Saban dikena nyungkak penatai pemisi rakyat ambil ke banding baka penumbuh agropark enggau padang bilun ba sitak nya. Nangkan kenya Menteri Muda ba Upis Kepala Menteri Sarawak Undang-Undang Kaul Negeri enggau Perintah Besai sereta Matau Projek Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madah sepenyampau 30 juta ringgit udah dikena berjalai ke projek Transformation Menua Pesisir RTP ba Bukit Saban. Kelimpahnya sekedar projek bukai ke dekat digagak baka tebing Sungai Sepauh, bangunan Upis Pelilih Miet Sepauh Baru, pengawak ngagak Kompleks Lumbak Sepauh, pengawak ngagak Market Baru Sepauh, skim pengawak berumah Permata enggau pengawak ngagak Padang Bilun Sepauh. Terus nampung isi berita. Perintah Sarawak dekat terus ngetan ke hak engkau pemayak baka ke udah ditanggam bak sepekat Malaysia MA 63. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, tu nyengkau mengetan ke hak berpengarap engkau ngemeran ke adat ungkup pengelantang komuniti. Sebab itu dalam agama ditubuh Majlis Islam, Jabatan Agama Islam untuk kepentingan masyarakat yang beragama Islam. Dan kita tubuh unit untuk agama-agama lain, uniform. Bukan saja tubuh, malah kita bagi bantuan untuk gereja-gereja, temple dan sebagainya. Tujuannya ialah supaya kita dapat memupuk masyarakat yang harmoni kehidupannya dari segi amalan agama yang berbeza. Kita dapat memupuk. Itu yang kita dan kita akan terus mempertahankan ini. Kebebasan beragama, kebebasan untuk mengamalkan adat bersama. Ia maksud ke perkaranya maya pejalai gawak ke Long Tuan terusan lawas hari Minggu. Adun Bukit Sarinya megak madah Perintah Sarawak megak dekat nerus ke pemansang bak sita utara Sarawak yang kau menyedia ke bekal air engkau ngemanah ke sekolah repuk bak Limbang. Kita akan berusaha untuk meningkatkan lagi kita. Dan kita akan memperluaskan lagi coverage bekalan air sampai ke ujung kampung. Kita akan pertingkatkan. Dan walaupun sekolah ini adalah tanggungjawab kerajaan persekutuan, tapi kita dalam NRDA juga membantu untuk baik pulih sekolah ini. Ini melibatkan sekolah-sekolah di kawasan Terusan dan di kawasan-kawasan lain di seluruh bahagian Limbang ini. Bak pengawaknya megak, ia bisik madah Perintah Sarawak dengan Agensi Pemansang Wilayah Utara NRDA engkau Kaunsil Pemansang Wilayah Sarawak Rikoda benung berjalan ke pengawak ngagak palan dagang ke di Pelabat Tembuk bulan Mac 2022. Berita udah tu, Unit Cina Sekolah Sarawak di bawah Opis Menteri Perintah Menua engkau pengawak berumah udah ngagih ke belanja sepenyampau RM300,000 dikena mantu projek ngagak bangunan baru dua ringkat sekolah primary SJK Ekhwa. Pengawak nyok ke belanjanya dikemujur ke Menteri Perintah Menua engkau pengawak berumah Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian dengan kaban Konsil SJK Ekhwa penakut muka hari 6. Nangkan kenya Kok Datuk Seri Dr. Sim adu malingin Abdul Yaakob RB seberatu udah mayung mantuk ngemujur ke perambuk ngagak sekolahnya ke dia tu benung digagak. Bidang pelajar ulih ngubah pengidup sesiku orang ari tusah ngagai pengidup ke lebih menyana. Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah pekara pelajar siti ubah tumu dikena nyapai juluk dudi hari. Jadi kita tidak boleh lari itu. Bangsa kita yang ketinggalan di luar bandar, baik Dayak, baik even Chinese also, those people are staying in the rural areas. Amai munyi kenya, sida sekolah kelia pasal berpinjau ke duit, berpinjau ke tu, kadang sida pasal mortgage tanah, nganjung anak sekolah. Jadi aku bisa cerita sikit di Sibu, Rajang Park Sibu. So this group of people are actually parents from sending the kid, where should the kid go? Jadi ke ngagai Australia, sida berkumpul duit. Datai sadoknya din udah ya graduate, udah ya kerja ya din. Jadi sida tu mupuk nganjung anak, ya nyak jaga din. Jaga, jaga, jaga. Kena mai hal yang tadi. So, I think that's the best way. Kita nak boleh menyokong tadi, nak patut tinggal ke diri. Nak patut nyamai ke diri. So, therefore, we share the apa nama kongsi lah, nama tak boleh dia bantu bantu pangan diri, kita yang bantu. Yang madam bunyinya pengudah berjadi ke pengawak nutup program luar sekolah SK Sungai Sengian Labang Sebawah. Gau nyuak ke bantu program sirup COVID-19 bah Hotel Promenade Bintulu Arinam. Adun kemenanya megak minta Petronas mantuk ngemanah ke 9 buah sekolah ke bisi bak bagi menua Bintulu. Jadi satu permintaan daripada saya, Cik Laga, kalau boleh tidak banyak lah, 9 sekolah saja. Kasih habis, sapu habis semua. So kasih apa, tolong bantu semua lah. Jadi aku mau Petronas kaya. So this is the time for us to show and share. Sharing is caring. This is most important. Not only Petronas, I think Shell and all those oil and gas company. And I must thank them during COVID. They have been very, very helpful. The most helpful group of people that make our life easy. Dulu harinya, Manager Operation Engkau Tuai Pegawai Eksekutif Grup Syarikat Malaysia LNG, Engkau Petronas LNG 9 Sendirian Berhad, Muhammad Syazwan Abdullah, Bak jaku ia madah Petronas cukup siru ngagai komuniti lebih lagi sidak ke diau bak menua pesisir. Dengan program tanggung pengawal ramak atau ke CSR bakal program outreach Petronas ba SK Sungai Sengian Labangnya mungkur pengawal ngemanah ke perengka guna sekolah ianya agu langkau punduk engkau perengka bukai bakal TV pintar engkau laptop ke cukup berguna ngagai bala nembiak engkau pengajar. Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti Orang Induk Ruang Bilik Engkau Pemansang Anak Miet, Datuk Seri Fatimah Abdullah, bisik limpang nguluk program Sabekas bergulai engkau dembiak bak waterfront Dalat Arinam. Ba programnya adun dalatnya bisik nyuak ke agi projek Miet Meno Pesisir MRP dikena sidak ngatur programnya. Tujuh program sebekasnya diatur dikena ngangkat ke penau raban nembiak bak pelilih dalat seraya nitia ke atur pengawal standard SOP ke udah ditetap ke. Udahnya ia bisik ngabas palan internet dalat serta mendak raban nembiak ke benung belajar kus Microsoft Office. Program Negering EJ Umar Maring udah nempa sejarah kediri empu lebuh Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg mujur berjadi ke pengawak ngentak tiang rumah panjai Temenggong Elizabeth Deng di Long Laput. Adun Telang Usan Dennis Ngau Madah projeknya endang antara projek pemansang kedibaik Perintah Sarawak ke pemayat komuniti Kayan tambah megak sitak Telang Usan endang semak bak Kepala Menteri. Kalau orang kata Datuk Seri Najib banyak kali datang ke Sarawak, kita pun apa kalah dia. YBCM banyak kali juga datang ke Telang Usan, pergi ke Mulu, pergi ke Marudi. Jadi Baram tetap ada soft spot bagi yang menghormat Ketua Menteri kita. Kita rasa sangat terharu di atas keprihatinan yang menghormat Ketua Menteri terhadap kawasan dan masyarakat di pedalaman Baram. Dan khasnya kita di Telang Usan kerana dalam masa yang singkat selepas 31 Oktober 2020 yang sebenarnya Datuk YBCM nak datang awal tapi disebabkan COVID terpaksa ditunda. Ke rumah panjang Long Pilah yang menghormat Ketua Menteri sekali lagi berada di sini hari ini. Dan lebih istimewanya kali ini lawatan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri telah ke rumah Panjang Long Laput, tempat lahirnya pemimpin agung masyarakat Kayan Bahagian Miri masa kini, iaitu Yang Dihormati Kakanda Temenggung Elizabeth Ding. Nangkan kenya tuai komuniti Long Laput, Robert Luhat, meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak laban udah mai projek rumah panjainya. Ko ia projeknya deka dipejalai ke berengkah Januari 2022 serta dipelabak tembu dalam tempoh 2 ngagai 3 tahun. Eh, rumah panjang Kampung Long Laput ataupun rumah baru yang baru dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak sebentar tadi. Di sana akan didirikan 165 buah pintu dan untuk beberapa keluarga, dan kita akan bermula mendirikan rumah baru ini mulai Januari tahun depan dan dijangka siap dalam 2-3 tahun yang kemudian. Sangat-sangat mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada kerajaan Malaysia dan khasnya kerajaan negeri Sarawak yang telah membantu kami dalam pembinaan rumah baru ini dengan memberi kepada kami sepintu sebanyak RM50,000. Dan kita harap bahawa Kampung Long Laput, penduduk Kampung Long Laput ini akan memberi sokongan yang padu kepada kerajaan yang senantiasa prihatin terhadap keperluan-keperluan masyarakat yang ada di sini. Nakat tu dulu berita kasiban bergulai waku Gabriel Romi ngau kru Belitin. Berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkau buat petul Sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.